Ante indicios de afectación en la estabilidad de la calzada, el equipo técnico de la empresa pública mancomunada de agua potable y alcantarillado EMAPSE y de la alcaldía intervinieron el daño de una tubería en las calles Sucre y Piedrahíta. El ingeniero Pepe Muñoz explica lo ocurrido. Se pudo observar con la excavación realizada por la máquina de que había una rotura en la tubería de 63 milímetros de agua potable, la que había ocasionado por varios días un socavamiento en el interior de la excavación, razón por la cual la calzada, la superficie, la rasante de la vía estaba comprometida y podía haber ocasionado accidentes en el momento de fallar ya la superficie. Se recomienda a los conductores tomar precaución y circular por vías alternas para evitar congestionamiento mientras dura la intervención en la zona de afectación. Los trabajos ejecutados evitaron una mayor problemática para vehículos y transeúntes. El compromiso nuestro es dejar totalmente saneado y el problema. La reparación de la empresa de agua potable está, digamos, ya casi culminada. Nos tocaría cambiar desde el suelo el material y dejar rellenado para posteriormente, en los días subsiguientes, colocar una carpeta asfáltica. Se informa a la comunidad que con la responsabilidad que caracteriza a la alcaldía, rápidamente y luego de concluirse con éxito los trabajos, se procederá nuevamente a asfaltar la zona afectada. Responsablemente yo me cuido. Importante, no olvides tu mascarilla y guardar distanciamiento. Alcaldía de Esmeraldas. Hacer para crecer.